Insyaallah. Nèka bhâkal èberri' kamoljâ'ân kabbhi nèka. Bâgiyân rèng seppona sè mangkèn akatangès, sè mangkèn dâgâ kalènger. Iyâ mè' ta' kalènger jhâ' la ana' èkalèccè'è bângonan lantai empa' para rabu. Errek ghâgghâr ka bâbâ. Èkala'a ta' bisa, èangka'a ta' bisa, maso'a ta' bisa. Dâ' remma nangghin ngoro' tana. Pas dâ' remma sè ta' kalènger, kowat sè mèkkèr, ghulâ dhibi' mèkkèr ta' sanggup dhân ghulâ para rabu. Tapè ka'dinto dhân ghulâ yakin. Sadhâjâ rèng seppona santrè sè mangkèn dâlem kabâdâ'ân kadhi ka'dinto, insyaallah pastè èparèngè kamoljâ'ân kabhunga'an è bâkto sè bhâkal dâteng kalabân kabhunga'an sè rajâ. Amin. Pastè nèka ta' kèra burung nèka, ta' kèra burung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ajunan Kiai Haji Sirajuddin Zain, ajunan Kiai Haji Misbahul Munir, ajunan Kiai Saiful Bahri, Kiai Haji Lutfi Bahri, Kiai Haji Abdul Waris Aziz, Kiai Fauzan Khairuddin, tor sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Shahibul manzil, èngghi ka'dinto Kiai Abdullah beserta seluruh jajaran majelis keluarga dari Musalla Ad-Dhaif. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Haji Fawaid selaku pengundang bân sadhâjâ para alumnus dari Musalla Ad-Dhaif. Sè kasempadhân mangkèn ka'dinto kompak areng-sareng abâdâ'aghi Maulid Nabi, jhughân seluruh jajaran panitia penyelenggara, baik panitia lakè' otabâ panitia binè', sè ta' nemmo kennengngan è tèmor pentas nèka berarti. Empèyan sè panitia. Mon panitia lakar kodhu la ngalaè. Dhâddhi panitia nèka bisa saja ta' mèlo, makè berkat ampo ta' mèlo, otabâ mèlo nya'-bânnya'an nèka. Bân, jhâ' nyerrep dhibi'. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân malem mangkèn èkasokanè apolong alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ kaulâ bân ajunan sareng Allah terros èparèngè kasehadhân. Amin. Sehat zahir, sehat batin. Amin. Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn èkasokanè apolong dâlem kabâdâ'ân ibadah, samoghâ istiqomah. Karna tandhâ orèng sèdhâ husnul khotimah nèka bi' Allah èparèng pertolongan untuk istiqomah è dâlem alako ibadah. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan mangkèn nèka ampon bâdâ tandhâ sèra sè bhâkal husnul khotimah otabâ bhunten. Orèng sè istiqomah, bân marè bhâjâng ngajhi, bân arè adzikir-adzikir, bâdâ pangajiyân entar. Nèka mon bisa ros-terrosan, ka'dinto ampon tandhâ kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' sèdhâna istiqomah. Napa? Sèdhâna husnul khotimah. Mandhâr teppa' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma kalabân bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, Allah ampon aparèng jaminan dâ' ka ommat, karna sakèng dâri moljâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ommat Nabi Muhammad ta' kèra èparèngè adzab, ta' kèra èberri'in musibah, mon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèka ghi' wafat. Nah, cek ennem mèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa kèng polana korang kajâ pola bi' ghulâ sè para rabu, kèng ngoddhi, kèng ngoddhi mèka napa? Sè kalabân bâdâna Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan ommat Nabi Muhammad èjamin, salama Nabi Muhammad ka'dinto ghi' ta' sèdhâ, ta' kèra Allah aparèng musibah, ta' kèra bâdâ adzab èpatoron. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Lah, mon bâdâ talèna nè pola ta' kèra pegghâ'. Cek. Cek. Nyamanan sè anyar. Oke. Nah? Ta' nyamanan, padahal rajâ'ân sè adâ'ân. Bâ' mik. Dâ' tanggi kan rajâ'ân sè adâ'ân. Kèng polana anyaran sè tèmoran. Mik. Tapè makè kènè'an jhâ' lanjhângan nèka. Bâh, iyâ kan bâdâ kabel arè, Bu. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu para rabu, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah ta' kèra aparèng adzab, ta' kèra aberri' sèksaan, sementara Nabi Muhammad ka'dinto ghi' apolong kalabân ommat. Ommat Nabi Muhammad ta' kèra èparèngè sèksa bân adzab salama Nabi Muhammad nèka ghi' ta' sèdhâ. "Wa anta fihim," sementara kakè fihim bâdâ è dâlem ommat. "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Bahkan Allah ta' kèra aparèng adzab dâ' ka ommat Nabi Muhammad, mon ommat Nabi Muhammad nèka ghi' kasokan mènta sapora. Dhâddhi, adzab nèka ta' kèra èbâghi dâ' kaulâ ajunan, sèksa ta' kèra èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan, mon bâdâ duwâ', sèttong, Nabi Muhammad ghi' ta' sèdhâ, sè nomer duwâ', Nabi Muhammad ampon sèdhâ, kèng kaulâ bân ajunan ghellem mènta sapora, adzab nèka ta' kèra èpatoron. Mon duwâ' nèka tadâ', Nabi Muhammad sèdhâ, pas kaulâ bân ajunan ambu sè mènta sapora, maka adzab nèka bhâkal èpatoron dâ' kaulâ ajunan. Para rabu, kaulâ atanya'a, è Sumenep malemma bâdâ lèndhung? Aghuli. Aghuli ka èrèng napa aghuli ka attas ka bâbâ? Bâ lèndhunna, lèndhunna. Èngghi goyang ka èrèng napa goyang ka attas? Ka attas. Goyang ka bâbâ. Oh, berarti alèndhu dhibi' kakè jârèya. Aonjhân. Mon èlèndhu-lèndhu. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, ketika bâdâ kejadian lèndhu, kadhi malemma nèka lho. Nèka lèndhuna terjadi sakalèyan kadhi malemma. Tapè ka'dinto bâdâ tello' maksod tojjhuna Allah dâ' kaulâ ajunan. Ngghi. Sèttong lèndhu èghâressa areng-bhâreng, tapè ada tiga kemungkinan. Kemungkinan pertama, nèka adzab para rabu. Sèksa ampon, termasuk persekot sèksa bi' Allah sè èbâghi molaè dhunnya. Sè nomer dua, ka'dinto paènga' teguran dâri Allah. Sè nomer tello', nèka ujian. Dhâddhi, lèndhu malemma nèka bisa jadi sala sèttong sè tello'. Lèndhu malemma nèka ada tiga tujuan sè setiap orèng ka'dinto èn-laèn. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan makè lèndhuna lèndhu sèttong, tapè ka'dinto dâpang dâ' kaulâ ajunan acem-macem. Bâdâ sè ka ghulâ bân ajunan kèng èghâbây adzab, bâdâ ka ghulâ bân ajunan kèng èghâbây teguran, èghâbây paènga', otabâ sè nomer tello', bâdâ lèndhu nèka tojjhuna lakar bi' Allah èghâbây ujian dâ' kaulâ ajunan. Ponapa alasan ketika lèndhu nèka èdhâddhiyâghi adzab bân sèksa dâ' kaulâ ajunan? Ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon nyèmpang dâri syariat. Insyaallah mon è Sumenep nèka tadâ' sè nyèmpang dâri syariat, sadhâjâ sesuai kalabân syariat Allah. Amin. Mas'ala kèng ampo kalèro ghâni' sakonè' ya biyasa, mangkana jhâ' la manossa pas ta' sala'a sakalè, ta' ènggi? Tidak ada gading yang tak retak, tidak ada manusia yang sempurna. Maka sebaik-baik manusia bukan manusia yang tak pernah salah, tetapi manusia yang bertobat kepada Allah ketika sudah selesai melakukan kesalahan. Jhâ' nè'-kènè' tongghul to'ot kènè'. Nah, jhâ' tongghul to'ot, na' nèng cowa-towana jhâ' ngonjhur bhâi. Lo' ponapa? Lo' ponapa? Ghulâ mon pangajiân bebas, sè è bâbâ nèka bebas. Mala ghulâ ghu bi' sampèyan mon bâdâ pangajiân tanya'aghi, "Sapa sè ceramah?" "Kholil Yasin." Ghibâ bhântal bân sapo. Ghi ta' napa. Lo' napa? Dhâddhi mon ghulâ sè ceramah, kèng mon kèyaè sè laèn ghulâ bhunten ta' mènta, ta' nyoro sè nèka. Kèng mon ghulâ sè ceramah, sampèyan lo' pas tèdung kabbhi nèka saè. Dhâddhi ghulâ ta' jâ-rajâ lagghu ngala' berkat molè, kosan. Ma'lè bâdâ carètana sè aceramah èlang ta' ètemmo lagi. Bhunga jhâ' kè' lakè' cocok ceramah rèya. Dimma nemmo bâdâ penceramah nyoro tèdung ka sè è bâbâ mon. Enten ta' napa. Ghulâ napa polè kanto makè è Bhângkalan bi' ghulâ soro tèdung. Pon. Dhâddhi, terjadi musibah kadhi gempa para rabu. Ini bisa adzab dâ' ka orèng sè nyèmpang dâri syariat. Talangkong ghuli attas, ya. Talangkong. Jhâ' rèng ghulâ bherri' korsè. Ya, ghulâ ngartè, nèka sè bherri' korsè bânnè kèng molja, kèng polana kènè'. Iyâ, onjhuk carètana ghulâ. Mangkana, ya, ghulâ nèka jhâ' rèngan kodhu manjheng sè nèka mon terro padâ ka kabbhi. Kèng mon manjheng abit ghulâ ta' kowat. Ghulâ toman kecelakaan dhimèn. Dhâddhi ghulâ mon manjheng abit ta' kowat. Toju' asèla mon abit ta' kowat. Kèng mon napang. Maksodda tèdung, tèdung. Ta' langkong, ta' langkong, ten kuliah tas. Allahumma sholli ala Muhammad. Atau musibah ka'dinto para rabu merupakan teguran, paènga' dâ' kaulâ ajunan. Insyaallah, mon untuk daerah kawasan Madhurâ para rabu, musibah napa saos nèka bânnè adzab, karena orèng Madhurâ nèka 99,9,9,9 Islam kabbhi orèng Madhurâ nèka. Amin. Ya bâdâ sè ta' Islam. Napa? Ya, orèng luar palèng kèng ka Madhurâ. Mon orèng Madhurâ dhibi' adâ' sè ta' Islam. Dhâddhi mon asli Madhurâ nèka pastè Islam. Anu, tambah rempa' marèn. Oke, ta' langkong, ya, dan kuliah tas. Ta' langkong sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa jadi terjadinya musibah sè menimpa kaulâ ajunan, nèka mungkin teguran. Ponapa teguran? Kaulâ bân ajunan serrèng ènthèng è dhâlem alaksana'aghi kawâjibhân para rabu. Kaulâ bân ajunan bhâjâng serrèng lambat. Kaulâ bân ajunan mangkèn ampon ta' maos Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunan ampon serrèng alako kalakowan ma'siyat sè èsengajâ ghânnè' sakonè', meskipun ghânnè' sakonè'. Karna bhendhuna Allah nèka ta' kodhu dhusa rajâ. Bisa dhusa kènè' sè èkalako li-bâliyân. Kaulâ bân ajunan nèka bânnè dhusa rajâ. Kèng musirrus shaghair. Alako dhusa kènè', kèng dhusa kènè' nèka ros-terrosan ta' èambuwâghi. Maghi dhusa kènè' mon ta' bu-ambuwân, rajâ kèya. Bhender? Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi. Begitu pula adanya. Operator. Para rabu, rabu, rabu. Sènga' operator dhâggi' bi' ghulâ mon èkamaèn. Sehingga, enggak, enggak. Ca' ghellâ', ca' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna ampon serrèng nyèmpang, serrèng alako kalakowan sala, menyalahi syariat, maka kaulâ bân ajunan èparèngè teguran kalabân cara Allah aparèng bencana alam para rabu. Atau kemungkinan sè nomer tello'. Sè partama, adzab. Nèka jelas orèng kafir nèka. Atau ini adalah teguran. Sèra nèka? Orèng Islam tapè sè asi, muslim asi, muslim tapè ampo alako kalakowan jhubâ', kalabân ètengnget èros-terrossaghi. Mon kaulâ bân ajunan kan ampo tasala, kèng tasala, bânnè sala kan. Ampo takalèro li sakalè ghi' biyasa manossa. Kodhu sala para rabu. Manossa nè kodhu kalèro. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-insan mahallul khata' wan nisyan." Manossa nè kakennengnganna sala, kennengnganna loppa. Dhâddhi mon manossa kodhu sala, mon ta' sala sakalè, bânnè manossa, kadhebbhung. Kadhebbhung, ka adâ' rèng ta' sala. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'inat tawwabun." Setiap manossa nèka pastè andi' sala, dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertobat kepada Allah. Orèng sè palèng bhâghus nèka bânnè orèng sè ta' toman sala. Adâ' carètana orèng ta' sala. Sadhâjâ orèng nèka sala kabbhi. Tapè dhâri orèng sè sala nèka, bâdâ orèng sè palèng bhâghus. Pasèra? Orèng-orèng sè atobhât abâli ka Allah, nyo'on sapora è dhâlem kasala'anna. Ka'dinto orèng-orèng sè palèng bhâghus, mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Atau yang nomor tiga, sè nomer tello' nèka ujian para rabu. Ujian. Sèra nèka? Orèng sè to'at, sè ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ada kemungkinan adzab, sèra nèka? Orèng sè kufur dâ' ajunan Allah. Ada kemungkinan ini teguran, pasèra? Kaulâ bân ajunan muslim tapè asi, kaulâ bân ajunan Islam tapè lebur alako jhubâ', èteggur bi' Allah, èpaènga', ma'lè aromasa, jhâ' kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon nyèmpang, sè nomer tello' ka'dinto morni ujian, mè' èuji, karna ta'at ka Allah. Padâ bân rèng asakola, sè èuji nèka sè asakola, mon sè ta' asakola bânnè ujian nyamana. Dhâddhi orèng sè asakola nèka èuji bi' Allah, èparèngè para rabu. Tapè justru ujian kadhi malem dâ' kaulâ ajunan nèka ta' patè bahaya asli. Ta' patè bahaya. Apa napa sabâb? Karna ujian kalabân ta' nyaman ka'dinto, ujian sè adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan semma' ka Allah. Manossa nèka mon ghi' èuji kalabân kata'nyamanan, asokkor. Karna ujian sè ta' nyaman nèka maènga' ka Allah. Kaulâ bân ajunan èberri'in kè' ghighi, èuji kalabân kè' ghighi. Orèng pan kè' ghighi pas adzikkir ka Allah. Bhender. Sampèyan mon kè' ghighi, "Allah, Allah, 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 Allah." Kaulâ bân ajunan sè aromasa jhujhi mon ketika èberri'in lèndhung. Kaulâ bân ajunan sè aromasa jhujhi mon ketika èpamalarat. Kaulâ bân ajunan aromasa èuji ketika èparèngè sakè'. Padahal ujian sè bahaya nèka bânnè ta' nyaman, para rabu. Ujian sè bahaya nèka ujian kanè'matan. Mangkana dhâbuna Nabi Sulaiman, "Hadza min fadli Rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur." Ketika Nabi Sulaiman èberri'in bisa akandhâ bân jin, ketika Nabi Sulaiman ka'dinto èparèngè dhunnya sè cè' bânnya'an, Nabi Sulaiman nèka ngako, "Hadza min fadli Rabbi liyabluwani." Anèka paparèng nèka fadl, paparèng dâri Allah. Liyabluwani, mèberri' paparèng sè bânnya' Nabi Sulaiman. Liyabluwani, Allah nèka kèng ngojhi sèngko', a ashkur, napa sèngko' nèka asokkor, am akfur, apa sèngko' rè kafir ka Allah. Kaulâ bân ajunan sè aromasa èberri'in ujian mon èberri'in èlong pèssè', padahal manjhung nèka lebbi berrâ' ujina ètèmbhâng sè pèssè', para rabu. Kaulâ bân ajunan aromasa èuji ketika celleng, padahal kaulâ bân ajunan musibah sè palèng rajâ nèka ketika èberri'in konèng, ketika èparaddhin, ketika èpaghântheng. Karna bânnya' orèng nèka sukses ketika èuji kalabân ta' nyaman, justru bânnya' orèng nèka gagal ketika èuji kalabân kanyamanan. Bânnya' orèng nèka sajân semma' ka Allah ketika èpamalarat, tapè bânnya' orèng nèka sajân jhâu ka Allah ketika èpasoghi. Bânnya' orèng nèka sajân ibadah ka Allah ta' ama'sèyat ketika èpata' raddhin. Justru bânnya' orèng dhâddhi pelacur gara-gara èparaddhin bi' Allah. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, belum tentu sè tampang mangkèn ta' nyaman nèka merupakan parkara jhubâ'. Bisa saja sè mangkèn tampang jhubâ' nèka justru kanè'matan sè èsèmpen bi' Allah èbâghi è akhèrat dâ' kaulâ bân ajunan. Mangkana, è dhunnya nèka èdhâbuwâghi, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kaodi'ân dhunnya nèka nipu, para rabu. Kaulâ bân ajunan ta' sadhâjâ paddhâng. Sè paddhângnga bhâghus nèka belum tentu kaulâ bân ajunan nèka saè. Bisa saja sè paddhângnga ta' saè nèka sè nè'mat. Kaulâ bân ajunan ta' onèng. Jelas? Jelas? Orèng nèka, para rabu, ketika èberri'in soghi umpama, boh, bhunga abâ' èparèngè kasoghiyân. Padahal orèng sè èberri'i soghi nèka bisa saja, apa, ombâr panyakèt atè. Sèttong, cerri'. Bâdâ rèng mèskèn cerrè'? Adâ'. Dimma bâdâ rèng mèskèn cerrè'? Mon rèng cerrè' nèka èpènta lo' aberri', apa sè èbâghi? Cè' kakan dhibi' lè ka ta' cokop paghi' nyombhângnga ka masjid. Tangkè. Mangkana èuji kalabân malarat bân soghi nèka berrâ'ân soghi. Orèng soghi nèka bânnya' sareddhâ. Sampèyan soghi, èpènta'è sombhângan masjid, aberri' dhiddhi', cerrè' nyaman. Padahal aberri' kèng dhiddhi', cerrè' jhâ' sampèyan soghi. Sè malarat kadâtengan tamoy èpènta'è sombhângan untuk masjid, lo' aberri' sakalè, enten ta' cerrè'. Apa sè èbâghi? Cè' kakan dhibi' lè ka ta' cokop paghi' aberri' ka masjid. Orèng soghi nompa' mobil, kacana ètotop, sombong nyamana jhughân. Sè malarat nompa' mobil, kacana ètotop, enjâ' bânnè kèng sombong, jhâ' sè mokka' lo' tao. Èraghâ, èraghâ, è dimma ka'-bukka' kacana ta' ètemmo. Bukan? Èngghi, kan? Bânnè nèka, para rabu. Dhâddhi bânnè kapan pan soghi nèka pas langsung bhâghus, bhunten. Malah mon è Bhângkalan, pas ngoca', mon bâdâ orèng alumni mosolla, alumni pondhuk, pas soghi, pas ngoca', "Arè ollè barokana ghuru." Kaulâ ngabâlâ, soghi nèka bânnè barokah. Mon alumni sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kènèng bâlâ, dhiyâ. Bânnè okoran barokah nèka bânnè soghi. La, kèng kapan soghi pas lambâ', la lambâ' nèka barokah nyaman. Dhâddhi bânnè soghina barokah, lambâ' nèka la sè barokah. Mon kapan èpasoghi pas jân lambâ', andi' mobil tello', pas ngoca' ka tatangghâ, "Eh, para tarètan, para bhâlâ, alhamdulillah, kaulâ ètitipin mobil bi' Allah è roma, mobil tello'. Tako' bâdâ tatangghâ, bâdâ bhâlâ, aparèksa'a ka roma sakè'. Tako' bâdâ bhâlâ tatangghâ, aparèksa'a ka Karangmanjangan Sorbhâjâ. Daripada sampèyan nyalter mobil 500, daripada sampèyan nyewa mobil 500, ngèbâ dhi' kaulâ bhâi, 450." Hah? Padâ bhâi, kok. Bâjâ 500 bân 450 padâ bhâi. Nemmo dimma kalkulator kakè, Bu? Orèng kèng sampèyan mènta sè gratis. Ayo nompa' kathèl rowa. Ajo gratis. Dâ', iyâ mon sampèyan pas-pan sè soghi mobil èpagratis, napa-napa polè ka masakè. Abâ' komba mobilan sampèyan. Iyâ enten majâr, tapè èberri' karinganan nèka nyamana ampon manfaat, para rabu. Bânnè pas èbâghi gratis, jhâ' rèngan mobil bâdâ cicilan kèya jhughân. Apa? Nyangghu ta' mellè, nyangghu mènta mobil sè soghi, jhâ' bâdâ mellè. Dhâddhi, ghân èberri' karènganan, amanfaat nyamana ka tatangghâ. Jelas? Sè bahaya nèka, para rabu. Pak, nè'mat nèka. Mon sampè' ta' aromasa, pas dhâddhi lan-jhâlân sombong. Ketika èparèngè nè'mat, pas sombong. Eh, sèra dhimèn. Sampèyan onèng Korun nèka? Ka Korun ta' onèng? Lha Korun? Iyâ, padâ. Dhâddhi nyangghu sakanca'an bân Korun ghulâ dhimèn. Kodhu pakarèng apa dinna'? Korun nèka bâdâ sè adhâbu sapopona Nabbhi Mosa, para rabu. Bâdâ sè adhâbu Korun nèka sapopowan bân Nabbhi Mosa. Mèskèn Korun. Malarat Korun. Mènta ka Nabbhi Mosa. Jhâ' la sapopo Rasul. Andi' ordal, orang dalam. Bângkè jhâ' la sapopo Rasul, kan? Torè napa Nabbhi Mosa adu'aaghi ka Allah ghulâ terro soghi. Sampèyan dhâggi' pan soghi, pakè sampèyan sombong. Jhâ' ghulâ mèskèn, ghulâ ta' sombong, soghi sombong. Apa iyâ mèskèn apa sè sombong? Kala mon sè mèskèn nèka aman, ta' kèra sombong. Apa sè èkasombong? Jhâ' mon sè soghi bulân nompa' Alphard kala sombong. Sè mèskèn nompa' apa? Nompa' Swallow sombong. Sampèyan dhâggi' sombong, mènta'aghi napa ka Allah? Ghulâ terro soghiyâ. Mènta Nabbhi Mosa. Pan mènta para rabu. Akhèrra bi' Allah èparèngè ilham ka Nabbhi Mosa. Coba. Korun jâ soro nyarè maddhu. Papolong bân rebbhâ lembung bârâ'. Nyarè rebbhâ rèng-kerrèngnga sè konèng, paancor berri' maddhu jâ dhâggi' bhâkal ghâli dhâddhi emmas. Kèng rebbhâna ta' èpatombu kèya mangkèn toko bhimpèna èpadhâddhi emmas kabbhi. Èkalako bi' Korun para rabu. Maddhu, wah, andi', wah, dhâddhi emmas ongghu rebbhâ sè nèng-konèng sè ngerrèngè paancor èberri'i maddhu, wah, ghâli, wah, konèng dhâddhi emmas. Wah, long-molong sampè' bânnya' emmas Korun. Oh, kapan bânnya' emmas Korun nèka, wah, èangghuy ka dir-adir ka orèng. Kan bâdâ biyasana, kapan emmas bânnya', wah. È Bhângkalan, è Bhângkalan. Kapan andi' sello' kembhâng, ro bânnè sè bâi dinna', è bâi dinna' rèka. Eh, pèrèng sè dinna', eh. Les, les, les. È Bhângkalan, mon è kanto, mon è kanto, tadâ' bhidhâna. Dhâddhi nèka sè è Bhângkalan. فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Ketika Qarun keluar menemui kaum dengan perhiasan yang banyak, dengan kekayaan yang berlimpah, orèng-orèng padâ terro kabbhi para rabu. Pas ngoca', "يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم." Ya Allah, ghulâ ngara jhâ' èberri'i neng adhing Qarun kèya, ya Allah. Qarun bânnya' ongghu massa. Terro kabbhi. Pan ngatèla orèng soghi, terro napa ta' terro? Terro napa ta' terro? Terro. Mangkana ghulâ bân ajunan bi' Nabbhi Muhammad èro jhâ' nèngalè ka orèng sè lebbi soghi, èsoro nèngalè ka orèng sè lebbi malarat. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، لأنه ألا تزدروا نعمة الله عليكم." Sampèyan mon nèngalana, jhâ' nèngalè ka orèng sè lebbi soghi dhâri sampèyan, karna mon nèngalè ka sè lebbi soghi ka sampèyan, sampèyan bhâkal mèskèn. Coba tèngalè ka sè lebbi mèskèn, sampèyan bhâkal soghi. Dhâddhi, è dhâlem syariat, soghi bân mèskèn nèka bânnè dhâri dhunnya, para rabu. Bânnè. Orèng nèka makè bânnya' dhunnyana kèng mon ghi' korang, malarat nèka. Orèng makè andi' dhiddhi' kèng mon cokop, soghi. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabbhi, "ليس الغنى غنى المال، ولكن الغنى غنى النفس." Soghi nèka bânnè sè dhunnyana bânnya', tapè orèng sè atèna cokop. Andi' sepeda motor sèttong, rantèna pegghâ' ètto' lèkem. Bânna' leddhu' malolo. Tè-matèn. Kèng sampèyan cokop, alhamdulillah, dina kok cokop, makè andi' sepeda pegghâ' ètto', makè andi' mobil dâmma kèya. Anapa? Karna ghulâ bân sampèyan nèka mon bânnè bâktona soghi, pas èpasoghi nèka bânnè senneng, jân ruwet. Torè, Kaulâ bân sampèyan makam sepeda. Pas ro-moro soghi, bâdâ orèng aberri' Pajero ka sampèyan. Bâdâ orèng aberri' Pajero. Kaulâ atanya, "Kapan andi' Pajero èngghi bâdâ emma Pajero sampèyan?" Lan-jhâlânan dâ' emma, Bu. Torè, torè. Enten torè ta' napa. Sampèyan umpama pas ro-moro bâdâ rèng andi' Pajero, bâdâ rèng aberri' Pajero, pas soghi apa andi' Pajero. Èngghi bâ' kamma Pajero? Ka Paris. Mon ka Paris kan ta' mungkin. Bhunten, èngghi bâ' kamma? Ka hotel. Anu apa ka hotel kakè? Enten sè maso' akal, paham sampèyan? Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon ghi' bânnè makoma soghi, makè soghi, bânnè jhân senneng. Ruwet. Pas bâdâ rèng aberri' Pajero, èngghi bâdâ, èngghi bâ' ka pasar. Ghi' la ka pasar la. Otabâ ghibâ ngarè', dâ. Ghibâ ngarè', mangkèn lagghu' ghibâ ngarè' polè. Otabâ sampèyan, "Engko' korang andi' Pajero, ko' ghibâ nyalase, ghibâ ka Sorbhâjâ, ghibâ ka Sayyid Yusuf, ghibâ umpama ka Syaikhona Kholil Martajasa." Pengumuman, Pajero nèka sakalè ajhâlân solar tok 300.000. Oh, ta' la dâ' iyâ. 300.000 solar tok nèka. Jhâlân sampèyan. Nèka laèn sè nyèwa supir, sampèyan. Kapan dâpa' ghân Mekkasân, pas aleddhu' bân jedhâr. Bârâmpa bâ'na Pajero? Mon sè biyasa sè bâ'-jhubâ' ghân 2.200.000. Ta' lahu polè. Lahu du kandhâ la. Pas pajhegghâ Pajero nèka, sampèyan kapan èberri' mangkèn ollè 2 arè pas dâpa' bâktona majâr pajhek. Pajhegghâ Pajero nèka 7 juta. Nah, ella jin la acerrèng, bâ ta' osa mellè Pajero. Jhâ' gratis cerrèng ta' osa majâr. Lo bisa, ka? Orèng nèka mon bânnè makoma soghi, jhân èberri' dhunnya bânnè jhân senneng, jhân ruwet. È Sorbhâjâ nèka bâdâ orèng ngontrak para rabu. Lako ngontrak juwâl satè, sabulân hasèl 2 juta, hasèl 1,5 juta sabulân. Tarètanna soghi, romana tingkat tello', soghi. Tarètanna ongghâ'â ka Mekka, èpatoro' ka sè malarat. "Lè', kakè tèmbhâng neng kontra'na neng tang roma, ra, engko' 5 bulân bâdâ è Mekka." Bhunga, talèbât, alhamdulillah, soghi mendadak. Jhâ' dâteng roma ngontrak, 300 sabulân para rabu. Pas ngallè ka roma soghi sampèyan. È dâlem kamar nèka bâdâ TV, bâdâ AC, jeddhingnga bâdâ è dâlem, bâdâ kolam renangnga, bhunga talèbât luar biasa. Ollè sabulân pas abâli polè ka kontra'na. Tanya'aghi bi' tatangghâna, "Mè' abâli polè jhâ' la cè' nyaman?" "Ta' mampu, lampuna tok 2,5 juta. Engko' juwâl satè ollè 2 juta, tompes ghemmeddhâ sakalè ko' ghi' andi' otang 500." Lo, ya, sampun bânnè makem, berarti kaulâ bân sampèyan. Oh, mèkkèrè rèng andi' Pajero nyaman. Sè andi' Pajero, mon kaulâ bân sampèyan ghi' bânnè makoma Pajero, dhika la ngoca' Pak Supra bâghi. Cè' terro tao, ta' ètèngghu. Bâ tèmbhâng penasaran. Èngghi maksodda kol bârâmpa sanèka. Hah? Kol 8. Alhamdulillah, berarti bâdâ ollè nalèddhu malem. La mamatè kajhâm Sumenep lalèddhu malem. La ilaha. Itu menida ini la ilaha. Ala kol 8. Alhamdulillah. Pon. Dhâddhi, yâ, bellina polè, bellina polè. Dhâddhi, lèddhu nèka, malem nèka, mon ka orèng sè kufur, berarti nèka adhâb. Mon ka orèng sè maksiat, berarti nèka paènga'. Tapè insyaallah yakin dhân kaulâ, mon ka sè hadir nèka lèddhu malem nèka sebagai ujian, karena sè hadir nèka orèng-orèng sè taat. Wah, mon Sumenep nèka pangajiân rammè, Ka', rammè, rammè. Luar biasa, mandhâr bi' Allah èpagghuna nèka. Pangajiân ka dâjâ, ka dâjâ, ka lao', ka lao'. Nèka la sè heran kaulâ ka binè'an. Mon lakè'an kaulâ makè umpama pas rammè, kaulâ bhâk ta' patè ghetton. Karena lakè'an nèka ta' kèra seragam. Yâ ta' kacangghi. Mon sampèyan kan lagi seragaman, ghi' lagi mainan. Sampèyan ghi' nangghing bân-embân ngibâ na'-kana' kènè'. Sampèyan ghi' nangghing atana' ghâllu, kan ghi. Alamon binè' nèka para rabu, tor kadhâng kapan ana' nangès nangghing buru ka bunda jeneng nang dâ' iyâ, Abu. Mon lakèna ibu dinang tennang. Apa tanggi? È dimma bâdâ lakè' pas ghunakana kènè' ro pangajiân? Bâdâ sè ghunakana kènè'? Adâ' mon lakè'an, binè'an kabbhi sè ghunakana kènè'. Sampèyan ghi' majâr, sampèyan toju' ka mobil, ta' nemmo katoju'an, ghi' jung-manjung dâ' iyâ. Tapè kan sampèyan èsto kabhâghusân, entar man ka' kamman, mandhâr dhâddhi aman sampèyan kabbhi. Mandhâr bi' Allah ètarèma nèka. Dhâddhi orèng sè to'at kadhi ajunan, pas ghi' tapangghi bân lèndhu kadhi malemma, maka lèndhu nèka ujian ka panjhennengngan. Ketika panjhennengngan sabbhâr, èpakowat dhâbuna Allah, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng-orèng sè èberri' ujian kadhi lèndhu malemma, pas sabbhâr sampèyan, atèna nèka ta' manglo. Atèna sampèyan narèma kalabân ridha, maka budiyân bhâkal èberri' ghânjhârân. Sè ghânjhârân nèka tadâ' orèng bisa mètong sakèng dhâri bânnya'. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi ujian. Kèng èbâlina polè. Ujian sè bahaya nèka bânnè ujian ta' nyaman, sè bahaya nèka ujian nyaman, para rabu. Jelas? Dhâddhi, ujian nèka sè bahaya, ujian sè nyaman. Kaulâ bân ajunan tor kadhâng bânnya' gagal ketika èuji kalabân nyaman. Bânnya' orèng nèka sukses ketika èuji kalabân ta' nyaman. Orèng mon èuji kalabân sakè', apa jân sakè' jân aserro ka Allah. Kèng orèng jân èberri'i nè'mat, jân soghi, jabatan sajân tèngghi, sajân paraddu è masyarakat. Nèka tor kadhâng pas ombâr panyakèt sombong, pas ombâr panyakèt ujub. Kaulâ bân ajunan pas arendhâ'aghi orèng laèn. Mangkana, kaulâ bân ajunan bi' Ghustè Kanjeng Nabi èpakon, mon ollè nè'mat, coba tèngalè orèng sè bâdâ è bâbâna sampèyan, ma'lè sampèyan pas asokkor. Mangkana kaulâ madâpa' è man-ka'dimman. Orèng sè soghi nèka ta' nèng tèngghu dhâri dhunnyana. Makè dhunnyana bânnya' kèng mon korang, mèskèn para rabu. Mèskèn. Kèng makè la dhiddhi' dhunnyana, kèng mon asokkor ka Allah. Sè bâdâ arassa bhunga nèka soghi. Kaulâ serrèng aberri' conto sanèka. È mabârâ andi' sapè sèttong. Nèng sèttong sapèna. Kèng ngako jhâ' paparèng dhâri Allah. Alhamdulillah. Dân kaulâ andi' sapè sèttong, Pangèran. Dân kaulâ rèn-arèn ta' nganggur bisa ngarè'. Bâdâ kaparlowan mendadak kennèng juwâl. Sèttong sapèna kèng bhunga luar biasa. È matè mor andi' sapè sanga'. Kèng sè andi' sapè sanga' ta' ngèdhâ tèdung para rabu. Kèr-pèkkèran bân malem dâ' remma carana. È mabârâ sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi. Sapèna dhibi' ma'lè ghenna' 10. Torè, sè sanga' korang, sè sèttong cokop. Sè kamma sè soghi? Sè soghi nèka sè cokop. Maghi bânnya' mon ghi' korang jân nyèksa kaulâ bân ajunan. Maghi sèttong kèng mon cokop tennang atè. Napa faèdana bânnya' mon ta' matennang? Anapa maghi dhiddhi' mon majembhâr? È Bhângkalan nèka soghi, sa M per bulan hasèl. Kèng bân malem ta' ngèdhâ tèdung. Ghi' bâdâ è Bhângkalan nèka. Orèngnga bâdâ sampè' mangkèn. Nèka mon asarèna, nèka ngontal pil tèdung. Bân tèdungnga, mon ta' ngontal pil tèdung ta' ngèdhâ. Dâ'-adâ' nèka bisa mèkkèrè input, output, pegawai, produk, gudang, karena andi' pom bhârâng bânnya' nèka. Sabulân hasèlla 700 palèng dhiddhi', 700 juta. Mon kabelli cendhul ngambâng lèmbung bârâ'. 700 sampè' sa M. Kèng ta' ngèdhâ tèdung. Napa faèdana sa M mon tèdungnga ghi' ngontal pil? Rèng lèmbung bârâ', enjâ' ta' soghi. Kèng jhâ' bâdâ'â pil ngèdhing. Arapa? Ngèdhâ tok. Apa? Mangkèn sè ngajhâr mon bâgiyân sè nondhu' bânnè kèng hoso'. Mon sè la neng-neng ta' aghulâ nèka. Apa bânnè kèng hoso' ka ghulâ nèka? La ètompa' ap-sa'ap la nèka. Apa tèdung nèka? Anapa bâkè ta' andi' dhunnya mon nè'mat? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Èparèngè sehat nèka sampèyan. Nèka sogiyân bân sè bânnya' pèssèna ro. Orèng è Jakarta bos-ebbos jâ-rajâ polèmpo, ghâjâ' panyakèt gagal ginjal, kanker kronis, diabetes, usus buntu, paru-paru, jantung. Lèmbung bârâ' bâdâ sè andi' panyakèt nyamana ngajhâ. Adâ', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana adâ' nyamana panyakèt è dinna' rè. Ro-moro tepegghâ dâi. Kan terro kènè' kan. Iyâ ta' wet-ruwet pala sakè' sarè la pas èpandi'i. Apa? Iyâ, la sabârâng sokona iyâ bârâmpa. Bân kaulâ bân sampèyan ghu wet-ruwet. Jhâ' lambâ' ngarè' soko kennèng peddhâng, pas loka. Jhâ' bânnè obhât mèra, jhâ' cellèddhâghi ka calathong kerrèng. Kerrèng enjâ' mè'. Ya Allah, enjâ' bi' Allah èpasesuai. Ka dokter ta' bisa, ya calathong. Apa kan èngghi? Kejjhâ' bân bellas, apa? Jhâ' mon kè' tabu' rèng kanto nèko, jhâ' bân ya, instrostop, wah, apa jhâ' ta' apal ka nyaman nèko. Apa? Ompos aja. Bhender? Èngghi, ka'iyâ, pon. Lè bâgiyân obhât-obhât nga' ka'iyâ. Jhâ' mon èsènga' kalajengking rèng Madhurâ nèka bânnè apa? Bânnè anti penawar racun kalajengking. Atangdhâng nyorot. Bârâ'. Èngghi, atangdhâng nyorot. Tapi, mon è Bhângkalan mon sènga' kalajengking, ma' lè bârâs atangdhâng nyorot. Iyâ, mon ghuna ngo' ka dokter, kèng ta' kowat sè katèla orèng, mon bârâ atangdhâng nyorot. Dhâddhi, ta' wet pala sakè', sara ta' lem bârâs, iyâ, dimma lao' ka Madhâjâ. Dâpa' ka Madhâjâ, matè. Arapa mèlo ghâllu? Bocah Olga èghibâ ka Singapura matè rèya. Ètèmbhâng matè Singapura, ta' ngo' matè Madhâjâ. Mè' jârèya malarat sè pandi'na marè. Kan ta' weddhu. Nèka hebat. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, tikon. Belum tentu sè tampa' nyaman nèka nyaman. Belum tentu sè tampa' nyèksa mangkèn nèka ta' nyaman. Mon parlo sabhâligghâ, para rabu, justru sè ta' nyaman mangkèn ka'dinto merupakan nikmat sè èsempen Allah èbâghi budiyân è akhèrat. Bisa saja sè mangkèn paddhâng nyaman, ka'dinto justru adzab kèng bi' Allah èsempen èbâghi budiyân è akhèrat. Mangkana bi' Allah nèka è dâlem Al-Qur'an, "فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله" فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا. Dhâddhi kaulâ bân ajunan torè maos Fatihah sakalèyan, torè niyataghi bâgiyân rèng seppo sè mangkèn pagghun ta' adhâ'âr, ta' ngèdhâ tèdung. Iyâ ta' tèdung. Kaulâ mèkkèraghi teppa' kadhâng kaulâ ta' onèng sabâyangngaghi, jhâ' la ana' bâdâ è dâlem. Jhâ' la peccoran jâ-rajâ kassa', èkala ta' bisa, para rabu. Èolong di luar, bâdâ sè nyambit, bâdâ sè ta' nyambit. Iyâ mangkèn sè nyambit ta' nèngkala, èkala adhâ'âr. Sampè' 2 arè bâdâ sè ta' nèngkala mangkèn. Ghi' sekitar 62 mangkèn sè èlang. Sè ta' èpangghi. Sè èmasakè' ta' èpangghi bârâmpa polo, bâdâ sè bhilu, bâdâ sè èoperasi, sè èmasakè'. Bâdâ sè la sèdhâ. Dhâddhi, ka'dinto merupakan musibah kaulâ ajunan sadhâjâ. Kaulâ bân ajunan ta' bisa nolongè dâ' ka'dinto, nolongè adu'a. Ka'dinto tong-sèttongnga. Torè tojjhuwaghi dâ' sadhâjâ rèng seppo sè bâdâ è ka'dissa' sè mangkèn, sè 2 arè ampon ta' bisa tèdung, sè 2 arè karo kèng nangès karna mèkkèr ana' sè bâdâ è dâlem, sè 2 arè ta' bisa adhâ'âr. Torè nyo'onnaghi ka Allah. Nyo'onnaghi ka Allah kalabân Fatihah. Samoghâ'â sareng Allah èparèngè sabbhâr, hadirin. Amin. Bân sè sèdhâ nèka la jelas husnul khotimah, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ ka rèng seppona budiyân, rèng seppona pas èghibâ ka sowarghâ kabbhi. Sè ghi' odi' mandhâr èparèngè sehat tor salamet. Amin. Tor jhughân pangasuh, Ki Haji Abdus Salam, Gus Salam, nèka jhughân luar biasa tekanan. Karena nèka mangkèn di media, pas abahas bangunan korang, bangunanna korang anu, mon ca'na kaulâ torè bahas sè nèka dhimèn, masalah nèka dhâggi' urusan ibu, jhâ' rèngan adâ' terro musibah, èngghi. Adâ' terro cobâ, bhunten kaulâ yakin, haqqul yakin, sè alako nèka ampon sudah bidangnya, pastè tokang sè alako. Mula tokang nèka la spesialis. Karena insyaallah sè ngècor nèka ta' kèra tokang dudul, ta' kèra tokang garagar, pagghun tokang cor iyâ nèka. Kita bisa, Kak. Mon la kadhung dâpa' ka bâktona musibah nèka napa-napa polè nèka bahas masalah bangunan. Mon kadhung tapakpak nèka matè, lo' bisa. Ta' bisa, nèka la musibah pon, nèka ampon ujian. Ujian, insyaallah pon buduran Al-Khozin nèka bi' Allah yang ta' derajat èparèngè musibah rajâ nèka. Sanèka jhughân rèng seppo-rèng seppona santrè sè mangkèn adhânte', sè mangkèn ka'dinto nangès. Ka'dinto dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, pastè èberri' kamoljâ'ân luar biasa bingkèngan. على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى جميع ما نوينا من نية صالحة على أن الله أن يقضي لنا من حوائج الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Insyaallah. Nèka bhâkal èberri' kamoljâ'ân kabbhi nèka. Bâgiyân rèng seppona sè mangkèn akatangè, sè mangkèn dâgâ kalènger. Iyâ mè' ta' kalènger jhâ' la ana' èkalèccè'è bangunan lantai empa' para rabu. Errek ghâgghâr ka bâbâ. Èkala'a ta' bisa, èangka'a ta' bisa, maso'a ta' bisa. Dâ' remma nangghing ngoro' tana. Padâ remma sè ta' kalènger, kowat sè mèkkèr, ghulâ dhibi' mèkkèr ta' sanggup dân ghulâ para rabu. Tapè ka'dinto dân ghulâ yakin, sadhâjâ rèng seppona santrè sè mangkèn dâlem kabâdâ'ân kadhi ka'dinto, insyaallah pastè èparèngè kamoljâ'ân kabhunga'an è bâkto sè bhâkal dâteng kalabân kabhunga'an sè rajâ. Amin. Pastè nèka ta' kèra burung nèka, ta' kèra burung. Nè, ghulâ carèta Kholil Yasin. Kholil Yasin nèko kan bânnè ana' kèyaè, kan? Ana' rèng tanè. Sampèyan ta' kèra parcajâ polana ghulâ ghântheng, dhâddhi sè ghântheng sènga'. Aji, sampèyan pas lo' parcajâ, dhi. Berarti sampèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng. Ta' kèra parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Dhâddhi, hah? Lagu, èro beri lagu Laila. Ini onèng ka Laila. Onèng lagu Laila. Mon Laila nyapsap, ta' kèra bulâ sè ngabâs, glowing mon mowana, kèng sayang kèr-kèr sokona, yâ. Allah, jamaah India, apa mènta India rèya? Kalau padâ ka acarana molod, jhâ' mènta India. Mon molod, tadâ' pakai lagu, coba lagu sè cocok kalabân acara nèka, lho. Mari, oh, mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari, ya marilah. Wis, mènta lagu apa polè? Mayu, pokok obâ orkes pangajiân, ta' osa pamarè pangajiân. Ayo, ayo. Bagaimana? Masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Ta' bârâs sè ceramah, Pak, kèrèng apa dinna' rè pacè' dâjâna? Pon, torè. Dhâddhi sadhâjâ sè ètemmonè musibah di Al-Khoziny, pastè bi' Allah bherri' kabhungaan sè rajâ. Torè ghulâ carèta. Kholil Yasin nèka, ghulâ nèka eppa' malarat. Ghulâ sè nèka carèta nèka, eppa' malarat, embu' malarat, apolong bâdâ malarat. Andi' ana' sèttong, virok. Rèng seppo lakè', rèng seppo binè' virok. Dhâddhi embu' dhân ghulâ single parents. Mara ngoca' janda, pentong bi' ko' marèna. Dhâddhi, rèng seppo binè ghulâ single parents. Nèka padâ malarat. Eppa' nèka rèng apes, ghulâ eppa' rèng apes, embu' rèng apes, padâ ta' andi' dhunnya. Eppa' ghulâ nèka ngampong ka Majâli, ta' andi' roma dhibi'. Embu' dhân ghulâ ngampong ka Tarètan, padâ ta' andi' roma. Rèng seppo lakè' dhân ghulâ pas usaha ka Pontianak, saamponna virok. Rèng seppo binè' pas keluarga polè, pas ngèrèng keluargana ghâbây papan. Ghulâ pas sabâ' è pondhuk. Dhâddhi ghulâ ta' lè-molè è pondhuk. Molè adâ'. Ca' adâ' pa-sapa. Itu saya mondok pada tahun 99. Dhimèn lambâ' ghulâ ghi' kènè'. Mangkèn kan bhâghus kènè'. Bânnè kènè' ghulâ kèng minimalis. Nèka kèng minimalis. Bânnè kènè' sènthèk. Tapè ko' sè kènè' karo orèng, ya. Lah, enggak. Apa? Oh, yakin, hakul yakin, ya. Ma' bisa yakin. Yakin itu kudu matèla. Ghulâ nèka rèng seppo lakè' tadâ', rèng seppo binè' tadâ'. Ghulâ è pondhuk nèka para rabu. Èkèrèm nèka lo' bisa bân bulân. Jhâ' rèngan malarat kabbhi, Pa' Mendhu. Dhâddhi ghulâ mon ta' andi' obâng, è pondhuk nèka dhân ghulâ adhârât ka compo'. È compo' ka pondhuk nèka 8 kilo, adhârât ghulâ. Dâpa' ka compo' nyarè otangan ka tatangghâ. Mon la mangghi otangan, abâli polè ka pondhuk. Rèng seppo mon andi' obâng, ècècèl èkèrèmè sè abâli otangan. Sanèka. Dhân ghulâ sèttong bâkto, è pondhuk nèka taon 2004, ka'dinto pas èajhâk kanca ngobângè kètab bân seragam. Para' dâpa' ka Embong Rajâ pas tatabrak dhân ghulâ. Sara sè tatabrak nèka dhimèn. Sara. Mon potongnga tolang nèka ta' èpangghi tong duwâ'. Sara. Sapotong. Dâlem kabâdâ'ân potong nèka dhân ghulâ istirahat ka compo' 7 bulân dhân ghulâ ta' nèka. Lo' ka dokter, jhâ' ta' andi' pèssè. Ta' èghibâ ka dokter, jhâ' rèngan. Ghulâ kan pelosok, pelosok, pelosok sara. Lah ghulâ ketika sakè' nèka ghulâ mèkkèr, Ya Allah, mè' teppa' ka ghulâ sè tabrak, jhâ' tatangghâ sè lèng-mellèng bânnya'. Èlang ghilâ mè' èpasèttong ka ghulâ, sala emma' bân embu' apèsa, ghulâ ta' andi' tarètan. Rèng seppo lakè' tadâ', rèng seppo binè'. Rèng seppo binè' bâkto nèka tempona ghulâ Madhurâ. Pas ghulâ ghi' tatabrak, rèng. Mè' pas èpasèttong ka ghulâ, rèng. Jhâ' rèngan ghulâ la ta' mellèng ca'na ghulâ, guys. Jhâ' sè ler-meller bânnya' tatangghâ. Akhèrra dân ghulâ kèngèng 2 taon, nèka pakè tongkat dua ka soro. Akhèrra kèngèng 2 taon dân ghulâ pakè tongkat satu. Pas abâli ka pondhuk. Taon 2006 abâli. Abâli. Coba ka pondhuk para rabu. Dân ghulâ pas kebetulan è pondhuk nèka renovasi pondhuk besar-besaran. Pondhuk nèka para rabu èrombak kabbhi. Èrudha kabbhi. Sehingga santrè nèka sanapa bulân nèka ngajhina tèngghâl ngajhi sakonè' sè pentèng alako. È jadwal sèyang malem ngècor, dzikir, pasèr, sadhâjâ santrè wajib alako. Mon ta' alako, ètindak. Ghulâ kapan alako, èdhukani bi' iyâ. La, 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 jhâ' alako, toro', toro', toro'. Sè laèn alako kabbhi. Kholil ta' osa alako. Jhâ' bâghi alako, jhâ' bâghi, jhâ' bâghi alako. Dinah neng-neng dhi'. Sè laèn bâli alako. Ghulâ ngangka' tanang. Alhamdulillah, ontong katabrak. Dhâddhi lambâ' sè manglo ka Allah, ka sè ghulâ la ontong mangkèn. Dhâddhi ontong katabrak. Sè ta' katabrak ghulâ alako kèya sè. Berhubung ghulâ katabrak, yâ ana' mas kan. Sè laèn soro alako, kabbhi ghulâ ta' ollè alako. Dhâddhi ghulâ tèdung, padâ dâ' emma' bu bebas. Sè laèn mon ta' alako ètindak. Ègundul, èpeccot, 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 èpeccot. Ghulâ ta' ada apa-apa. Ghulâ mon alako, ghulâ ta' èparèngaghi. Sè rèng ada tumpet. Oke, tapè kan la nyaman, kan la nyaman. Oke, jadi kan, saamponna palèman dâri pondhuk, para rabu. Jhâ' rèngan la kabâdâ'ân nganèk kan ghi' ta' bisa alako, Bu. Alako napa, Bu? Ajuwâlân, ghulâ pagghun ajuwâlân, pagghun usaha, Bu. Ghulâ marè nokko, yâ, sebab è lem kamar, Bu. Nokko. Nèka kapan ollè pèssè 30.000, adâ' sè lebbi. Ongghuwân, yâ. Ajuwâl mèjjin, juwâl mèjjin, juwâl gudang emmas, kas. Oh, modalla ngara la 70.000. Ghulâ ghi' enga' andi' sepeda motor, sepeda otangan, betul. È sebab è lem kamar. Dhâddhi kapan la tèdung, para rabu bâdâ tok-tok-tokan lagi jâgâ ajuwâl mèjjin. Pan abit pas ajuwâl lèlè, ajuwâl lèlè. Ngambu ghulâ pan abit. Jhâ' bi' orèng pan mènta nomer, mènta nomer. Pas nyamè, Kholil lèlè. Pas terros terkenal Kholil lèlè. Ambu ghulâ. Ghi asllina kala ambu rogi. Rogi jhâ' ghulâ. Aotang modal sè anu, sè aotang sè nèka 1 juta sè nèka ngolang. Tao èjuwâl ollè ghân sakamènggu. Ta' andi' jhuko', bâdâ jhuko' sakamènggu. Bâdâ bherrâs. Adâ' manabi ghemmet bân dâlem modalla. Lèlèna tadâ' pèssèna ghemmet. Dhâddhi ghulâ nèka polana la ta' andi' lako ajuwâl la sanèka. Bi' tatangghâ sè ghulâ ngara pola pas èkanèsa. Anu, Kholil itu kan ta' andi' lako, bhâjjhrâ apa mon bâdâ acara ro. Dhâddhi menata acara apa deh. Akhirnya mon bâdâ acara kan tukang jejjhep dhâddhi MC. Mulai itu mic. Dhâddhi MC. Dhâddhi bâdâ lako sè wa-buwa. Jhâ' lako bherrâ' la ta' bisa. Alhamdulillah, alhamdulillah, tetap bherrâ'. Tan alhamdulillah, tangki. Dhâddhi ghulâ ta' toman èpèntè tolong râ'-bherrâ'. Mon bâdâ tatangghâ motor ghenteng, ta' toman èpèntè tolong. Èberri' sè wa-buwa, neggu' mic, dhâddhi MC. Pan abit dhâri MC nèka pas ongghâ kellas. Èberri' dhâddhi sambutan. Bâkkèl tuan rumah. Pan abit dhâddhi sambutan. Wah, kiyaè ta' bisa hadir ka pangajiân, ta' bisa rabu kiyaè, wah, bisa ceramah. Mulai ceramah ghulâ. Dhâgghâ nèka ghulâ pas adu'a, "Ya Allah, sè ta' dâteng masih ceramah." Lah, mulai dhika la, Pak. Aghâtè kiyaè ta' rabu. Oh, wah, ceramah, ceramah, ceramah. Sampè' mangkèn, Pak, dâpa' kalèmbung, ya. Dhâddhi, mon bi' ghulâ kèr-pèkkèr, jhâ' sakènga lambâ' ghulâ ta' tatabrak. Ghulâ belum tentu kennal bân sampèyan mangkèn. Maka neng sarana kitab Hikam, "Al-man'u ainul ata'," paparèngnga Allah nèko belum tentu èberri' ngetthok. Ketika bi' Allah èparèngè musibah, ketika bi' Allah lambâ' èparèngè bhârâng, napa? Ècegghâ lambâ'. Justru nèka paparèngnga Allah sè kaulâ bân ajunan ta' sadar. Nabi Yusuf sè dhâddhi rajâ nèka ghârâ-ghârâ èbuwâng ghâlem somor bi' tarètan. Jhâ' sakèng ta' èbuwâng ghâlem somor, ta' ètemmo bi' pedagang. Jhâ' sakèng ta' ètemmo pedagang, tanto ta' èjhuwâl ka rajâ. Jhâ' sakèng ta' èjhuwâl ka rajâ, ta' dhâddhi rajâ. Mangkana musibah sè teppa' ka kaulâ bân ajunan ka'dinto merupakan paberri' dâri Allah, kèng kaulâ bân ajunan ta' onèng. Mangkana ketika èparèngè musibah, jhâ' pang-ghâmpang manglo, jhâ' pang-ghâmpang kaulâ bân ajunan atè nèka ta' nyaman. Karena kalabân kata' nyamanan ka'dinto Allah bakal èberri' kanyamanan, tapè bâktona bânnè mangkèn Allah èberri' bâkto laèn. Jelas? Jelas? Samoghâ sadhâjâ musibah, sadhâjâ. Ora ngonjhâng polè. Napa? Ada patah kecap iku udah ta' cocok gini. Samoghâ sadhâjâ musibah, mulai musibah malem malènju, otabâ musibah sè teppa' ka tarètan kaulâ ajunan sè bâdâ è kuburan Al-Khozini. Samoghâ sadhâjâ ngèbâ hikmah kasaèan dhunnya akhèrat. Dhâddhi lan-jhâlân jembhâr dhunnya akhèrat. Dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Masjid ro mro cè' rajâna pas entar ka kaulâ sini. Anu kok kèng nokol, pas nokol, terkep kaulâ. Lengkap. Iyâ, pola ngocè' tokar torè kan. Talangkong panitia, todi' kalaghi lè mobil. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Jadi, ketika èberri' musibah, jhâ' suudzon ka Allah. Ketika èberri' nikmat, paènga' para rabu, jhâ' bahwa nikmat nèka ujian, ma' lè kaulâ bân ajunan ta' èghibâ sombong bân ta' èghibâ angko ka Allah. Sehingga ketika èberri' nikmat bân musibah, padâ sajân semma' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Acara ka'dinto merupakan salah satu langkah dan juga usaha dan upaya alumni, ca'èpon, bener. Santri aktif dan alumni. Berarti ini menunjukkan santri sè asambung ka guru luar biasa. Ini tepuk tangan untuk alumni Sholat Duha. Ini kan luar biasa. Pagghun sombhângan, pagghun entar. Semoga pagghun asambung kalabân kiai. Mon pagghun asambung kalabân kiai kadhi mangkèn ka'dinto, jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr. Kemudian, kè' du. Kè' adu, kè' adu, kemudian maso' sowarghâ, alumni nèka bhâkal èghibâ kabbhi. Udah dibagi. Angkat tangan. Daripada selamat. Amin. Bân dhâddhi lan-jhâlân asambung dâ' ka Nabi Muhammad. Amin. Para rabu, dân kaulâ akhir-akhir mangkèn pangajiân nèka èman ka'dimman dân kaulâ bâgiyân sè kasokan, dân kaulâ majhâlân kardus. È Bhângkalan nèka bâdâ tempat bâdâ sèttong dhisa, nèka bânnè dhisa kaulâ, dhisa laèn. Nèka tadâ' masjid, jhâ'. Dân kaulâ nèngalè rèng Jumat kassa'. Pol 11, lebbi sakilo sè adâ'. Dân kaulâ berencana abângon masjid è tempat ka'dinto, para rabu, è tempat sè tadâ' masjid ghânèka. Tana ampon lestarè, bahkan alapongan molaè ghellâ' bahan sabâgiyân ampon èpadâpa'. Manabi ajunan tako' ta' obâng 2000-an. Kaulâ coma mènta'a 2000. Mon lebbi dâri 2000 ta' osa masang. Pola bâdâ tempona ngèbâ obâng 2000-an. Mon sè ta' ngèbâ 2000 ta' osa masang, mènta'a duwâ'na saos. Karena makè 2000, èpapolong bân tempat laèn dhâggi' nèka bânnya'. 1000, 2000. Mon lebbi sanèka, ta' osa pasang. Kaulâ nyo'on tolong, pola bâdâ sè kasokan majhâlânnaghi kardus. Ngèrèng, attas sakala, èkettana errep, 1000-na panganyol. Tako' kalèro marèn. Èghâl, makè 1000 jhâ' dhâggi' èpapolong bân pangajiân laèn, jutaan bi' dhâggi'. Sampèyan mon ta' ngèbâ obâng 2000 otabâ 1000 ta' osa masang, kaulâ mènta'a duwâ'na saos nangghâr pembangunan masjid nèka lancar. Ngèrèng. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala kardus-kardus polè. Sallallahu alaihi. Ya habibi, ya. Nèka nè. Ya arusal Mon sapolowan sosok 8.000. Ya habibi, ya, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Imamal. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala sallallahu alaihi. Man ra'a wajhaka ya karimal wali. Man ra'a ya karimal wali. Haudhuka shafil wirduna yauman nusyuri. Sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu. Sallallahu. Mator sakalangkong sè abhânto majhâlân kardus bân ajunan sè aparèng. Kanèyat è atèna ajunan mangkèn, ajunan obângnga sè èpasang ghi' bhuru, èghâbâyâ sadhâkana bângaseppona ajunan sè ampon sèdhâ. Mon bâdâ sè ngaghungè raka sèdhâ, ghâbâyâ sadhâkana rakana sè sèdhâ. Sehingga saampon dhâggi' èbângon dhâddhi masjid, maka ghânjhârânna aghili ta' bu-ambu dâ' ka kalowarga kaulâ ajunan sè ampon adhingghâl omor. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna fi hadzal makan hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamila li hadrati nabiyyina wa ila jami'i arwahi abaina wa ila jami'i arwahi masyayikhina min musalla ad-dhaif indal qubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim, wa askinna bi jawarihi fi darin na'im, ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد المرسلين وعلى آله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.